Talent leilāk kahaiya mi akha or employee akha hina, ana sākasāwui ot company chi nothailaga, khalatta business set up sālaga, mathāmeikharda mangā khuithuikahai, growth sāthuikahai leikapai. Industry li compete sāda khalei, kala chiwui alung chili mipā china success sāshapda khalei hi, Varivarana mipā chili kachikathā ngakhai kangkhai talent akha mida khalei, chiwui alungli awui ability, skills chi shichinda khalei chiwui eina ana compete sākashapna. Hikathā mi hina business sāda khaleiwui ngachai chili vākazang chitharan, set up vākasā chitharan, chili leikasābingwui vang mipā chi threat akha ngasāda leira. Kaikhawui vang mipā chi threat ngasāda leira kajina. Arui pāshok kahai tuipam chili, hiwui perception hili khangarui hi samphangda lei. Mi khani, group khanina rukhikwui ministry kasāna. John ruhikmi kala awui sākhangatha, laa khavak Jishu Khrista kala awui sākhangatha, khani hi ministry kasāna. Kha sāda khalei khaniwui chili mi akha hina mataithuihao. Mi kachungkha chi Jishu Khristawui pāli shurthuikahaiwui khararchan hi samphangda lei. John ruhikmi hi Israelnaobingwui vanga Varivarana zingkum 400 kachama tuingashit kala kathara tuingashit amarak alung hili Varivarana Israelnaobingli chān marākhangazek, complete silence sākahai. Kazingramwui khamong hi shungkahai thāda, khikha marāmatuila leikasā chiwui eina ara Varivarawui movement kathar hi haophok khavai John ruhikmi hili Jishu Khristawui prominent figure akha sāda shichin. Athumwui shitkasang kala phap katā chiwui athishurda John ruhikmi hi Varivarawui akhon eina mibingli rākhavao kala rāvao khamalāna mi akha marānna da athum hi ningli phap katā leihaokida, ara John ruhikmi hi Jishu Khristali mipā hina hakmeihaomeida. Jishu Khrista pā hi, Jishu Khrista pāli John ruhikmi pā hina chuimeida leimeida kajiwui ning eina tangda vāhao. Iwui akhava pā chi hilākda leira. Iwui Proho hi John ruhikmi pā hilākda leira da kaikhawui ningli chikathāwui ning chila hohaoki kaji leihaowa. Chiwui vang eina athumwui phap katāli Jishu Khristawui ministry hili Johnwui ruhikmi hina mataiphalungra. John ruhikmiwui ministry hi maningla mi khipākhana awuili mahenpaimara kajiwui ningli leihao. Athumna sāda khalei, John ruhikmili ngayurlaga sāda khalei, mibingli Jishu Khristawuili zangkhavai khangarān kasāwui ministry na kajiwui ning phaning pā hi athum malaithuikahai thāda zatthuihao. John ruhikna awui phap katā pāva, Varivarana ili khi position li haida lei, kala ili khi role ngareokhavai mida leili khala kaji hi theikazaklaga, phaptāshingkhuilaga, chi aware sālaga kharinga mi ngasāhaoda, sākhangathabingna chukmachuda khalei chiwui eina awui ning phaning pā hi kateihāng eina leisā. Awui kakahao kala awui ningkachāng pāva, i mateosang, i machuisangpaimana. I teosangphalungra, i mamataisangphalungra kaji hiwui awui phap katāna. Arui John ruhikmi maningla hiwui kathara tuingashitli ithumna khayang chitharan, John da, John kaphāwui lairikli, John kaphāwui lairikli Johnna, John ruhikmiwui maramli tharchari eina awui hi hithākho kaji hi tharchari da chitheimiluishita. Varivarana awui khangarānwui alung chili John ruhikmili awui amha akha sāda chihokharāya mi ko. Awui otpam chi Varivarana chi mi ko. Kala John rahikminala chi horzakta singlaga chi ngareowa. Kha chili machuimeima ko. Chuimeikap kaji, hakmeikap kaji apam hiva Jishu Khristawui vang mang reserve sāmihaida lei ko kaji hi Johnwui lairik awui paokaphāli ana tharlāk eina hāngchitheiya. Jishu Khristawui ministry hi mataisang khangai, mataisang thuikahai, mi sor khangasai, shurthuikahai chi theilaga, ara Johnwui rahikmi hi awui sākhangathabingna yanglaga awui ministry hi suitā mamān thuikahai. First li leikasā chi ara mi kashur hi Jishu Khristala shurthan mamānkahai theilaga second position li leikahai chi theilaga athumwui ningli kakasak, malung kharing, compete sākhangai, yuishikhangaiwui ning chi rākazang chi theilaga ali complain rāsāda khalei chi kashā tharan, John rahikmina awui sākhangathabingli phaptā khangasak pava, Varivarawui khangarānwui athishurda iva apam hili mili thanzatlaga i khalatta khangkā khavai, ili mina recognize sākhavai, chiwui ministry kasā maningma ko. Kha mibingli Jishu Khristali chichimi khavai vao khamalanna pana iva awui forerunner akha sāda, ili hakkhameiya rārāda khaleiwui ngarānkhami akha kasā chimangmana da ana hānga. Kala chili John rahikmina chiwui atamli zatnā kasāwui khararchan akha khuilaga hāngluida. Chiwui atamli rao hina akhavāpawui pheihop, sandal bing, lace bing hi khalāmida. Hiwui kakhalatpanava khayākashi khami kajina da. Kha Johnna chiwui khararchan chi khuilaga, raona akhavāli sākhami thāda, ina Jishu Khristali chiwui otpam chi eina tangda sāki kaji hi i matik machālākmana kajina. I hi khanemmana. Chuikhamathāiya Varivara chi ana. I ali compare sāki kaji. Kala nathumna ili Messiah na da phaptāda khalei, compare sāda khalei, i matik machālākma ko kaji hi Johnna awui sākhangathabingli hāngchithei. Tui chi machuk yangakha, ithum munlāk eina thuklāk eina machukakha yang, Johnna hāngda khalei, John rahikmina hāngda khalei tui hi, aja okathui hili mi kachungkhana hakmeikapta struggle sāda khalei hi point akha hi zangda leida. Humility kaji hi Johnwui mirin tuimatui otsak hina express sāda leiwo. Awui sākhangathabingli kayākha khangahui mi, kala iva kayākha nemkhala kaji hi ana awui sākhangathabingli phaptāngasakda lei. Sākhangathabingna rāhāngda khalei, nana ngaso kasā, kala awui maramli shākhi khami mipā chiwui ministry li ming chungmeikharda shurthuihaira da rāhāngda khalei da. Hi John rahikmi ithumna rida sākasā chili naoda kharao mipā hina ramtaithuihaira, hi sāda khalei hiva maringphāmana. Ai mangimana va hiva khangachā maningmana da complain rākasāwui mong eina rāhāngda lei da hi. Athumwui ningli maringkaphā chi Johnli rāhāngchitheida lei da. I hi sākhangathabingna rākahāng tui hi shālaga, John rahikmipā hi na i ngasāsāni chiya, kathā maraoli khala kajina machuk yangra. Maringphāra sāra. Sāda khalei ot chi, ministry chi ringphā mathānda continue masāra sāra. Awui sākhangathabingna rāhāngda khalei chi machang, hiva ringphā mathān ngilāka. Wuklung ning mathānda, ningtongda pao chi hi ringkaphā paolāk kho da mahāngrar sāni khala kajina. Marakhali, ngasotnaobingwui katom khami tui hi yang, ithum khalatta, i hi khipā, iwui role hi khipā, khikhala kaji phap matāthura akha, nawui vang chakshimeikap kaji kakatom or tui ngasāthuihaipai jila. Ithumwui ning teokhavai, ai sāda khalei, iwui ngasotnapa hina, mi akhapana sāda khalei hiya fair masāphalungmana vai, hiya mangiphalungmana vai. Ning suitākhavai rākakatom thāda theikakhui phap katā ngasāthuihaipai kajina. Kha John Rohikmili chithāda rāhāngsālala, awui role hi khikhala kaji hāngkahai thāda phaptā kazaklaga kharinga mi ngasāhaokida, awui chukkhamaja kaphaningpa hi sākhangathabingwui eina chuimeikharda leisai. John Rohikmili Varivarana nawui mirinli nawui role va hi kho, na hi ngareoki kaji kho da subordinate task mikahaipa chi, ava theikazaklaga chi role chi horzakta ngareowa. Ithumla Varivarana nali khi part ngareokhavai midalei, Varivarana nali khi role ngareokhavai midalei kaji hi phaptā kazaklaga kachichāwui role chi ngareongaroknisi chiva, ithumwui alungli malungchui khangarok, ningkhangma kaza, ngahānngai khangarok, ngakai khangarok, hikathā hi suitāmeiki kaji maide. Ringrumda khaleiwui alung hili leishimeingarokta, chingrimeida okthuimarao kajina. Kha kachungkhana iwui hi khikhala, Varivarana ili khi part ngareolukhala, ngareokhavai milikhala kaji hi matheithukida, iwui makhaning, iwui masāran, hakmeithui kajipa chi sāngaithuihao. Iwui mayar makhaning, oh, hipa hiya awui thāle, hiya awuina sai chilala, iwuina da singthuikahaiya leikapaowa. Mi akhali yanglaga Varivarana, oh, aliva talent hi midalei, awuili skill hi leilei kho da mikahai chili mangatomlaga chipa chi sāshimit mikapai khangareo mi kachungkhala leihaowa. Khalatta khangkākhavai, khalatta masotkhuikhavai, khayākhuikhavai mirinli ngahom kazat mi kachungkha aja Vareshiwui alungli zanghaowa. Verse 27 li kapā chitharan, John Rohikmina kahāngna, kazingramwui eina khami maningakha khipākhana khikha masamphangrarmana da hānga. Jishu Khristawui ministry china kashungmeida Johnwui ministry li yuida mi chi mataisangda leiakha, mibing chi Varivarana John Rohikmili, Jishu Khristali khamina wo. Chi John Rohikmina phaptāshingkakhui, theishingkakhui chi leihaokida, ana pao chi kashā chitharan ringphā mathānshappai kajina ana. Kha sākhangathabingpa hina chi phap matāthumana. Achāva, mi akhamangna ministry sākasā chiwui eina ara mi khanina ministry rāsāda, Jishu Khristali samkaphang kala Jishu Khristali kathei samphangda khalei mi hi mataisang mamanda lei kaji hi theilaga ringphāngayiki kajina wo, Johnwui Rohikmiwui sākhangathabing hi. Kha athum malung ringthuihao, yuishi khangaiwui ning hi zangthuihaowa. Hithākha eina ithumwui alunglila mi akhawui mirinli success kasā hi Varivarana ali chi khamina wo. Chili ithum ringphā mathānngarumda, maikhayā samphangda khalei, mirinli mataisangda khaleiwui celebrate kasā chili ithum katomngarok phalungki kajina. Kha ithum hi phap makatā mina chungmeihao, i khipākhala kaji phap makatāna chungmeihaokida, mi akhali Varivarana athei matheingasakda, mataisangngasakda, success sāda khalei chiwui ringkaphā khamathān chili mangarumrarla yuishithuihao, ningngai ngateingarokthuihao, tāthuikhangaiwui ning hi rāhao. Mi akhawui success sāda khalei, khararchan sāda khalei chi manganāngaithu. Varivarawui ningchāngpava, mina success sāda khalei, kala mina athei matheida ringphā mathānrumda khalei chili, i, na hi chili ngashanlaga kahao pamlaga matāngaialu kajina. Kha athumna celebrate sāda khalei thāda, Varivarana nali role mihaida khalei chi ngareolu, nawui part chi ngareolaga Varivarana ningchāngpava, nawui mirin atamli mibingna celebrate sālaga Varivarali masot khami thāda, nala nawui role chi ngareolaga celebrate sālu kajina wo. John Rohikmina Jishu Khristali kathāda ngashiklaga khangkākhala, ana theida khalei chi, phaptāda khalei chi ara mibingli mathāmeida, thukmeida phaptāmeikhavai da ana metaphor da, figure of speech pa hi shichinlaga chiwui idea khamashungpa chi hithāya, ina ngashikda lei khalei hi hithāya kaji hi ana tuiyār chi shichinlaga, Jishu Khrista hi iwui makham kahaiya bridegroom na da John rahikmina hānga. Kala iva kham kahaiya mayarpāwui ngasotnaona da ana hili hāngchithei. Kachama tuingashitli khayang chitharan, Israelnaobing hi Varivarāwui kham kahaibing, kham kahai vana da theingasakda leida. Kala Varivarā hina Israelwui makham kahaiya mayarpā, bridegroom na da theingasaka. Chiwui picture chi khuilaga New Testament liva, kathara tuingashitliva, church, chihailaga shitkasang ithumbing hina ara Jishu Khristawui kham kahaiya mi ngasāhaira kaji hi theingasaka. Jihudiwui shakkazā atamli kham kahai mayarpāwui best man sāki kaji, ali ngayurki kajipa hina unique sālāk kahai role akha ngareoda lei khararchan chi kapā chitharan athumwui zatkhanā culture kala athumwui practice sākasā chi khayang chitharan, mayar eina shanao hi khamhailaga, ara shakkazā zimiksho chi marāshungranglaga eina tangda chiwui alung chili awui ngasotpa hina ani khaniwui ningli thāda ningkhamong maleingarokla thāda leishingarokda phap katāwui alungli atam chi ngarai khavai mayarpa hina alungli nganinglaga communicate sāmilaga, shakkazāwui ngarān hi ana sāmi maman. Kala atam chi hon mamanda invitation hila ngarān hi sāmamanlaga, shakkazā zimiksho thang feast chili ngasotapa hina thān. Shanao eina mayarnao khani hili miwuili ana ngayurda thānrāmida. Kha hiwui alung hili ngarān hi kasāda khaleiwui alung hili ngasotapawui khamataiya role pa chiva khikhala jiakha, makham kahai shanaopa china pamda khalei shim, awui room chili mayarnao khangatei marāzang khavai, makhamashung leikashi chi shanaopali marānganat lei khavai, marāngarum lei khavai, khamayon chi ngasotapawui ot ngarut, awui matailāk kahai duty chi, chi ngasai. Atam ungkashung chitharan, makham kahai mayarpawui akhon chi machutda kathei chitharan ana shanaowui pamda khalei room chili zangsaklaga, ani khani akha ngasā kahai chitharan, ara iwui ot hi kupsanghaira. Awui ot chi kupsanghaokida, awui ngasotpa hi ringphā mathānda, shakkazā ngarān hi sāda khalei chiwuila alungli ana center wui picture khuilaga ali recognize sāngasakda khalei chiwuina a ngaironda suita mamanlaga zatthuihaowa. Hāngda khaleipava, John rahikmi hi awui ot ngarut hi Israel eina Jishu Khrista hi ngarum khavai khangarān kasāwuina. Ana mibingli Jishu Khristali chichumi mamanda, Jishu Khristawui ministry mataisang ngasak mamanda, mibing hili Jishu Khristali mathāmeida recognize sāngasak thuikahai, important, hina sāmei kho, hina chuimei kho da mibingli theingasak kahai chi theilaga ara mibing kachungkha ali shurthei maman kahai chi theilaga John rahikmiwui ningli ringkaphā chi kashunghaowa. Ara iwui ministry hi suita maman phalunghaora, kha Jishu Khrista hi mataisang phalungra, i teosang phalunghaora kaji hi ana ringphā mathānlāk eina tui hi kahāngna. Paul Tripp da talented sālāk kahai New York City wui einana. Actor la sā, musician la sā, Vareshiwui lairikla kachungkha kapi mipa hi. Awui lairik akhali, Instruments in the Redeemer's Hand da ana lairik akha kapiwo. Chili ana tuiyār akha shichinda lei. Glory robbers da, tekhamatei li khalibing da tuiyār hi shichinda lei. Awui lairik kapida khalei chili awui kharinpava khikhala jiakha, Varivarana ithumli somikahai, talent runa apong ngatei ngateida somikahai chi shichinlaga akha eina akha leikashiwui alungli katomngarokda, khangkāngarokda Varivarawui ming tekmatei khavai sālu da awui kharinna lairik kapi chi. Kha ana hāngda khaleipanava, chi sālu kaji chi mibingna chi masāthumana. Khalatta tekmatei khavai, kachichāna leishida khalei mibing hi shichin ngarok thuihaowa da ana hānga. Kala chiwui morei china khamashunga khararchan Jishu Khristana akuina a hithā kho da tharlāk eina mikahai khararchan chi likhuilaga ina akuina, ina kathāna kho, khamashung, kakashungwui masot khayā chi khuikhavai khalattana makhamashung khararchan chi kapithuikahai Vareshi kachungkha zanghaowa da hili ana hānga. Kha naomeikapta ana hāngda khalei point akha pava, kha stage akhamang lei kho, chi Jishu Khristawuina, khipākhana chi mangapaipaimana da ana chili hānga. Ithum aja ringda khalei thot hili yangakha, khongnainaowui or mibingwui expectation pa hili ringkathuikhavai, culture pa hili ngahomlaga chili kāngahomkhuikhavai, ithum khalatta khayā phāthuikahai, mibingwui loyalty hi phāthuikahai Vareshi kachungkha zanghaomeida kajina. Varivarāwui ningchāngva ali yangda ali phālu kaji hi awui kakahao ningkachāngna. Ithum katonga hi Varivarāna ara Jishu Khristawui best man ngayur kazata ngasotnao makhamkahaiya ngasāngasakkahai kho ara. Kha aja shongza ngakhuida khalei Vareshiwui athum ithumwui alung hili kachungkhana Varivarāwui tekhamatei kazata mi kachungkhana ngasāthuihaowa. Best man masāla ithum bridegroom pa chi ngasāthuikahai leikaphao. Ithumwui makhaning masākharan chila malaihailaga mirin peida nali makhami role pa chi, nali makhami talent pa chi, chipa chi ngahom kazat, chi ngasākhavai kharom kazatli mirin mikahaikhawui vang miserable life. Kakhanang, mi akhali mapheomikharar, maleishi khangarar, malung kachui, mataisang khangarokwui shongzali ngakhui kazat thāda, ithum Vareshi hi aja shongza hili hithāda theida leiya. Shakazā mayarpali treat sāda khalei chi, nalila, ilila, mibingna treat sāngasak khangaiwui expectation hi leingarok haowa. Ringkaphāwui party chi iwui maningmana, kha groom pawuina wo. Jishu Khrista hāngda khalei panava, masot khami ringkaphā khamathānwui masot khami hi Jishu Khristawuina kajina, ithumwui maningmana kajina. Question sākhangai panava ara thākha ithum khalattawui mirin hi machuklaga ithum katonga ngahānyangsa. Nawui mirinli, khi apongli Jishu Khrista hi mataiphasang phalungki kaji, kala ina hi teosang phalungki kaji leida leili khala kaji hi ngahānyangsa, kapeoyangsa. Nawui khangazan, kala na khalatta khangkāda khalei area, china nali phaingaphok ngasakchingda khalei, china nali mangā makhuipai ngasakla leida khalei, yuishi katheila, khamang khangamarla, makatom katheila, machukyangserlaga nawui area chili na khalatta khi apongli khangkāda lei, Jishu Khrista khi apongli tāngasakda lei khala kaji machukyangsersa. Ngacheikhavai darkar sāda khalei, na teotākhavai, Jishu Khrista mataisangkhavai darkar sāda leiya kaji nawui mirinli matheithurakha, phap matāthurakha, athang hāngkahai thāda, Varivarana nali hokhuilaga nava athang khararchanli hāngkahai thāda, best man pa hi nawui role kho, nava hi ngareoki kaji kho da nali mirinli mikahai pa chi, chi mangareola khamkahai mayar pa, bridegroom pawui, chi nawui yer makhaning kha nana chi ngareozatda Varivarawui tekhamatei khali pa chi na ngasāda lei kajina wo. Varivarawui ningkachāng kakhao pava, chikathā area chili na teosanglu. Iwui ringkaphā hakkhamahā khamathān chi nali mida, i pa nawui khangazan area chili i kāka kajina wo. Ithum mangasharaga, aja thot hi competitive sālāk eina ringda khalei thotna. Ithum mangasharthurakha, apong kachungkhawui eina ithum shongza khuida khalei hili pailāk eina yuishat yangshat ngaheikhuikhavai apong kachungkha leida lei kho. Khamashida ngasotnao, ot sākhangarumwuilila, kashi katamwui aponglila, business sāda khaleiwui apongli, wortamwui aponglila, or maningakha nawui ngasotnaowui eina theimaronda khalei naongarābingwui, mibing china nawui naoli or nali mathāmeida perform sāthuikahai, talent mida khalei hila ngatei ngateida mihaokida, mipā china mathāmeida perform sāthuikahai, skills chi mathāmeihaokida, ana sāda khaleiwui athei chi mathāmeida samphangthuikahai chitharan, ithum maringphārumkharar, kha yuishithuikahai hi kachungkha leihaowa Vareshi ithumwui alungli. I, iwui shimkhur, inao, shimkhur alungli, athei asāwui alungli, mai khayā mataisangda khalei chimang chili ringphāra kaji mi hila kachungkha leihaowa Vareshi ithumwui alungli. Mi kateiwui athei matheida khalei, Varivarana somida kāngasakda khalei chili yuishithuikahai, maringphākharar, makatomkhangai kachungkha leilākhaowa. Ithum mili appreciate sākathei, leishikathei, kala Varivarana somikahaiwui athei khamathei chili ringphāngarumda, Varivarali ithum ning khokkha sāda katomngarokda mataikasang khangasak hi aja ithumwui thotli darkar sālākda leida shānkhui iva. Maramva, mi akhawui ability or mi akhali talent mida chiwui success matheida khalei, mataisangda khalei hiva athang hāngkahai thāda, atungshongwui eina kharāna hi Varivarana ali khamina wa. Varivarana mipingkahai mirin success sāda enjoy sākhavai mikahai chili yuishipam, maringphāngarumdarthu, makatom theithura kha, Varivara hi nawui vang fair makasā. Varivara hi thāda michang kakhaiya Varivara maide, mimai khayanga Varivara maide, theithangkhamei khavāt Varivara maide da phaningthuikahai Varivara chikathā chi nawui vang ngasāthuihaipai. Ithumli kasema, kasā Akhava Varivara hina awui pangshapwui alung chili ithumwui mirin hi exercise sāda leiya kaji hi phap tākazaklaga, awui khangarānwui athishurda ithumli mihaida khalei, nali khi role ngareokhavai mihaida leilikhala kaji hi horzakta phap tākazaklaga ngareongaroksa. Kala mili appreciate sātheingaroksa. Miwui athei khamathei chitharan ringphā mathānngarumda, leishingarokda, humility, khangahui ningai hi chitheingarokda ithum ringsa. Atungshongwui eina kharā sokhami, mirinli samkaphangwui khararchan hi ithum khalatta khangkālaga makapithuihaisa. Hipa hiva shimānhaora. Kha nawui mirinwui khararchan chi Jishu Khristapali kapingasaksa kajina. Jishu Khrista mataisang phalungra, kha i na kaji hiva teosang phalungra. Varivarana somiranu.